Hindi mano na, apo, move to zero. Dati apo kat. Hello uncle, hello auntie. Kat, tiblag te tata. Kat, ha, nakagatang temot lang ganun. Iti sapatos tayo, ano pa yung tengar arapapal. Kat, perme, i-unbox tayo man. Kitaan tayo man, dati nakapimpintas nga sapatos. Sa muna ta, nakapimpintas pa iti bayad na. Kat, siyempre, dati mo iti agtrap-trabaho, kat, paragsakan tayo mo basita, iti bagbagi tayo. Kapag iti banak mo na nga, makaay-ayo, iti pinagmatmata tayo, kat, i-unbox tayo man. Dati ginatang ko nga sapatos na kayo, perme, dati ka sapatos. Nay, paunay ka, dati iti sapatos ha. Kuna na, tikot, move to zero is next, with S. Journey toward zero. Carbon and zero ways to help protect the future of sport. Apo, unay ka boyet. Kitantay mano na. Apo, move to zero. Dati apo ka Nike Air Force One Crater. Pak! Apo, unay ka boyet. Dati ati sapatos na permay. Apo, unay ka. Alimatak alimu ko agkakanat na. Wow! Dito nay, apo unay pintas nanda kayo nay, napintas pa iti bayad na detaw. Nay, apo unay kan jedaw. Nay, apo unay ay. Apo unay iti sapatos ko nay. Nagagawa pa iti sapatos ko iti rupa ko nay. Apo unay kan nay. Nay, ay apo unay kan nay, perme nay. Apo unay kan. Napintas ti bayad na dito, apo isungan nyo adamdamaganan, original talaga nay. Nay, deta nay. Apaw, ngam ti pagmetan na apaw. Ate ko na kaon. No gumatang tayo tinangina. At nakasukat na. Dati nay. Ayaw po kunay ka. Dati apot ka na. Straight is the kampok nay. Apaunay ka. Dito yati makan. Isukat ti pagmetan na da kayo. Nusak ti gumatang iti gamit. Dito, gibrief ko pa. Dito, brief. Nusak iti gumatang ti gamit. At nakasuka na nay. At sapatos na kinakapo ko nay. Balandra tayo man din sapatos ko. Background. Woo! Kaya timakan. Nabara sa kayo, nabara. Telmulong madakaw. Oh, tagbanglo na kayo, perme. Paunay ka, baro ka sapatos ko naman. Isukat na kat, dito na makalawas ang noodles. Oh, unay ang buhet. Paunay banglunan, anti mga angkel. Yummy!